Ring kehut bom ahut arlo gas kedokok pen ajok bang kethom apran kedam. Diphu Police Station keparlo Disama number 1 Chelan Tisso arong along Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi abagan alongle along langtuk mate ring kehut nikep aphrang pen hut bomlo. Sitame patumi porphai kethom apor along ahut anke feet 30 an kele apor ahut ke arlo pholok pen ring adang tame kethom an pajangsi klempon bom ahut gas tame dokok ajok Hari Teron abang arlo kejang pen gas kangnim longlok menmen pen pajok phan phamri pen sanlo. Tame ke-ot chepachip thekthedet ajok klo thuphitlo. Laso pen ajok klemrapet Chesong Terang lapen Longsodar Terang atum ta arlo an paledun pen latum tame gas kangnim longlok pen nang arlu un-edetsi langtuk ketuk bom arlo si kethi kerengji aphan chesong bom. Aphi adung arai atum thekdun longsi tongsekot pen rong asar aphan birta pi pen alongle ahemphu aphan rong asar abang birta palesi police saiphu lapen fire brigades atum adim along paledun pen kepa-unji aphan pura oxygen check up si arlo kethitang arpum humdamsi Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan pon. Hadak arong ariso kethekdun long abang Akash Hanse pen pherangke aphan nangpachinidun lapu karlitang Hori Teron achor Sobita Rongpharpi ahin pen hem keduk thektik ajok thangnat ta kave aron atang keklemji aphan ta jakong kavedet lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi pherangke angno kachiningri padopon. Ahem lo. Tarik arni pen. 8 tarik arni pen le klemdun. Vangvedet titi yan ma ajo ta, hadak si dokok ya. Sangkot ya. Ke komantu laso honi kepho ke? Atumi no, arni kangsam he. Ko-an apor ini dah chinidunde no. Anke avelo pulo ne kechar julong e. Ne nang kachini ve kopi koson pensi la apran kedam nangji la. Apran kedam nangji ke pine pu. Hala dak arlong dokok pulo. Arlong dokok pulo anke gas dokok hala arlong ketheng ma. Amat ke na hala ketheng dam abang achithi abang un-edet ma hangret tangho. Anpare. Nepal ko ke ini lo cuma chithi dul dungolang. Oke. Blok, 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 pipe pen itum baklum nanti. Pipe pen ari sang atum ta. Laso honi along bang ko gas ma. Bang kethom lo. Bang kethom si laso sai keklem along apran dam nang. Bang kethom lo. Non medical college bang kethom si dok. Oxygen nang. Oh, dead body hadak si nang de. Postmortem ta la. Postmortem ta kori de la. Ante non nangli pen ke pilo pu-i pu ke non. Neli pen ke sorkar ahin pen na nangrap asonte lo. Hem dak kiru. Nang kiri pi bang. Semar pen nyan pen nyan ta juklem dek pila. Bang kethom. La inut, la Teron sangho lo inut ke, anke banghini abang Terang sangho lo. Ladak ningkan me latum klem pon. Ini ke ningkan mane ani abang latum 10 tarik nang, 6 tarik nang si latum ke ba. Jin telan me chinidun-e la latum la-an din klem lo, la-an din lo ke abang. Chinidun-e la-an din. Anke patumi ladak patumi kepho nangli. Hek na hek kepho pon, anke ni ko. Lalo, pasang bo ko abang latum he. Anerlo klem le, mane ta vanglang, jola, mehai abang, kopan le nangdodun ong sa, pelam le. Nangdodun lo, dak nanglang non nang ta, dak nang navet ong, ya le. Nang dak narni pon den han ta, anke. Anerlo latum kam chiklem long, kechok lo mehai, mo anerlo le hut no. Nang hut nang nelo arlong thi ulang le nangtum an chitun telang le tele. O tang ne ta cholo ante ong sa vangpo pulo anerlo rak lo. Atum aphan an chitun lo. An chode de ta na apor ta 2:30, 2:20 lo latum. Kam chiklem na apor dolo. Thi arlong si pahang ni po longle kehut longle lo lam le. Dam ta prang ya lo. Ne dam long ke pas ko le ni si pahut de. La ne la kachivan ne. La mistri binong mang kachivan aphan si ya lang pas. Lason lo arum ta le-et lo ne le lang ne athini dak keso pati bok dun bidet mati. Anke adha ne pensi ekdom mane asi prek ya lo krok krok ke. Anke latum mang dang men men ya ba adung si dokok lo mati latum ke. Mane first ke yang ni lason gas dui puya chin jan mati ma. pini chot lo me ya pusi latum ke chinilo athe kesan mati latum ta. Latum amen sunin toitoi detlo. Sunin toitoi pen anke netum ta adung do mati. Hala, ini pu ke-un dun do he. Latum abang ta hangdunlo pi apot ma pi he. Hangdun ke nangthakthedetlo bangkethom ta. Pusi krok, krok, krok pusi dodetlo bangkethom ta. Anke isi lang tame paklo nang ya sitame ya le. Lang na bong men thailo bong men ta paklo dunlo. Ingla ta nangthakthe. O mehai lang jun tha, o mehai lang jun tha. Hangdun solo nangkha. Kisun pen si nangthakthedetlo latum ta. Laso nangvet ma tha. Nangvet avelo laso do. Ne adung si neli mati di. Anke inut abang hadak Kangbura asopo do, nelitum Kangbura asopo. La do anke inut hadak Hansen ado, inut anke nelitum along klem dun rapet he. Hala inut Asaidi asopo pu do inut. Anke inut alangtum chevan do he. Dak Rongthavi asor lo pu. Adivasi monit. Akum along keklem dun abang ke banghini. Atum abang chedodun along ke netum ta adung si dun keklem dun di mati. Kelang lang dun ya mane ta dak nanghangde ti la mehai abang. Chinghon po abang ha. Dak arong. Dak arong ke, dak arong ke pini. Chelang Tisso arong. Ke non chobom abang ke la le Longkhem. Longkhem Tisso arong. Non chobom lake rong asar men Longkhem pini ke bang me-erdetlo, bang abang ke Chelang Tisso arong pu he. Abang ke hala sabra abang detlo male chari so abang si. Chobom. Aphi ke mane bangkethom ta pusi ingduk ruilo, pu ke. Arlo si, arlo. Damjilo. Ini tu la non pini choda vanglo la nangthan he. Hala inut Teron sangho pu abang ke la abang ke Taralangso an ya chethe dolang pusi pu. Ne ke hala la ambulance kepon atum he. Choda me thang dolang pu.